Sunday school. lukkuun naaj jet ajri ro me renaaj lukkuun naaj excel im reban bar jook. Ekwe, letok tok ñan kōrā in tikōn in bwe en kajjioñ jañin kōrā.